Magnífiku Reitór UNPAZ Adolmando Soares Amaral husu ba judisiáriu sira ohin bele kontente, maibé aban problema ho governu no Estadu, tanba númeru de empregu aumenta. Magnífiku Reitór UNPAZ Adolmando Soares Amaral hato'o mensajen ne'e durante serimónia judisiál iha kampus Universidade da Paz, tersa-feira, loron 13 fulan Dezembru tinan ne'e. Mensajen mak ita husu nafatin ba sira katak, ohin sira bele kontente, mas aban problema ba governu Estadu, tanba númeru de empregu aumenta. Tanba ne'e mak ita husu ba sira katak, depois de termina estudu, labele hanoin atu buka servisu ba governu Estadu. Maibé sira bele kontribui atu asegura polítika governu Estadu nian, i hoje sira kria rasik kampu de traballu ba sira-nia an, lori tan ema seluk hamutuk ho sira. Tanba sá mak reitór husu hanesan ne'e, tanba durante ita organiza ona kurríkulu, ita prepara ho sira ho matéria sira ne'ebé naktuka matéria pedagójiku nian, para depois sira bele halo buat ruma, depois sira bele halo. Entretantu, reprezentante judisiáriu Departamentu Ekonomia, Moisés Tomé, akresenta, esforsu aprendizajen ne'ebé naruk durante tinan haat nia laran, ohin loron ami bele finaliza ona. Ba ha'u agradese tanba ha'u buat ida katak ko'alia, ha'u agradese ba ida ne'ebé ke ita hotu konfia, ida ne'e mak komunidade. Ami, ne'ebé ke ohin realiza, tanba durante tinan haat nia laran ami esforsu aprendizajen, ne'ebé ke naruk tebes, ne'ebé to'o ami Nu'udar finalista ekonomia, hakarak ho susesu ida-ne'e bele kontribui buat ne'ebé iha ba nasaun ida-ne'e. Reportajen ekipa kobertura Televizaun Timor Post.